Sam 21. Vualzawhna ziaka kipahthu genna. Lapu lian ading David la. Toupa aw, kumpipa tuh na hatna ah a nuam dinga, na hotdamna ah nuamsa na zou zen in chia. A lungtang deihlam na pia a, a muk a thil nget na phal lou kei hi. Hoihna a vualzawhnate in na dawn a, dangka eng siangthou kumpi lukhu na khusak hi. Aman hinna a hon ngen a, na pia a, tangtawn tangtawn a damna. Na hotdamna ah a thupina a lian mahmah ahi. Pahtawina leh thupina amah tungah na nga zel hi. Tangtawn adingin vualzawlna liantak muin na bawl a, na ma ah nopsakna in na kipaksak hi. Kumpipan Toupa a muang a, tungnungpen zahngaihna ziakin a ling kei ding. Na khut in na melmate tengteng a zou khe vek ding a, na khut taklam in nang hon doute a zong khe ding hi. Na heh hun chiangin amau haltuina meikuang lutlut bangin na bawl ding. Toupan amau heh in a valh khin ding a, mei in a kangmang ding hi. A gahte uh lei akipan na hihmang ding a, a suante uh mihing tate lak akipanin na hihmang behlap ding hi. Na tungah thil gilou hih a tum ua, thil gilou a ngaihtuah khia ua, a hih tangtung thei ngal kei uhi. Nang amau na keisak dek a, na thalpeu khaute a maitang uah laisa in na bawl ding hi. Toupa aw, na hatna ah pahtawiin hon omsak in, huchiin na thilhihtheihna phatin la ka sa ding uhi.